Ok, moi c'est Monsieur Stanislas Akpovi, le président actuel de l'association de ressortissants de Houéyiho. Cette rencontre nous réunit tous, les filles et fils du quartier Houéyiho, Houéyiho Tanou et Houéyiho 1. Et nous invitons tous les autres à prendre le chemin, à nous rejoindre. C'est une initiative d'unité, de convivialité et de soutien mutuel. On va se soutenir dans les moments difficiles et les moments heureux. Nous qui avions tous grandi dans le quartier Houéyiho, c'est important qu'on se revoie. Et nous avions reformé, qu'on appelle l'organisation de l'association qui existait depuis 2015. Ça fait déjà 11 ans. Et nous sommes à une première année des bureaux qui sont installés l'année passée. Donc, j'invite tous nos frères et sœurs à emboîter nos pas, à venir, sans oublier également les partenaires officiels, les partenaires qu'on appelle sociaux qui nous invitent, qui nous soutiennent du moins, et aussi les parrains à venir soutenir l'événement. Merci beaucoup et vive Houéyiho. Merci. Houéyiho, Houéyiho ɖo Jordan. Mǐ mɛ Houéyihoví ɖě ɖo Houéyiho lɛ́ɛ, mǐ wɛ kplé égbé, bó sɔ́ ayǐjínjɔ́n élɔ́ ɖó te bó ná nɔ dó flín Houéyihoví súnnu nyɔ̌nu ɖě ko nɔ fí kpɔ́n, ɖě mǐ nɔ kpɛví mɛ ɖo fí kpɔ́n lɛ́ɛ é. Les propriétaires, locataires, ɖě mǐ nɔ fí bó su ɖo nɔví nɔví mɛ ɖo Houéyiho 1 káká wá Houéyiho Tanou 2 énɛ́ ɔ́, mɛ bǐ wɛ kplé din bó ɖo xwe ɖu wɛ. Xwe énɛ́ ɖě ɖu wɛ mǐ ɖe ɔ́, mǐ sɔ́ ninɔmɛ énɛ́ ɖ'ayǐ bó ná mɔ tɛn bó jɛ hun dó quartier mǐtɔn ta. Mǐ jɛ hun dó bónú ayǐ ɔ́ jí ní nyɔ́ kpɔ́n, ayǐ ɔ́ jí ní nyɔ́ kpɔ́n. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ zé ninɔmɛ élɔ́ dó te, bó ná mɔ tɛn bó dó nɔ mɛ e ná wá ɖu gǎn ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é, mǐ ná nɔ kpɔ́ xá yě. Énɛ́ nǔ e sín afɔ e kplékplé élɔ́, ressortissants de Houéyiho, afɔ ninɔmɛ ɖě mǐ ɖe ɔ́, bó ɖo xwe élɔ́ ɖu wɛ ɔ́ nɛ́. Nyɛ ɔ́, nyɛ nɔ nyí Ahwanjɛkannu Evelyne Sylvère, conseillère é wɛ nyí ɖo gbɛ̌ ɔ́ nu. Énɛ́ xwe ɖu wɛ mǐ ɖe égbé din ɔ́, énɛ́ nɔví nɔví sín xwe ɖu wɛ mǐ ɖe. Houéyiho Tanou lɛ́ɛ bǐ, Houéyiho 1 kpó 2 kpó bǐ wɛ kplé ɖo kpɔ́ xá mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ. Mǐ ɖo kpɔ́ xá yě bó ɖo xwe élɔ́ ɖu wɛ, 1er août ɔ́ ɖu wɛ. Ɖě fí ɔ́, énɛ́. Bonsoir monsieur, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Mi ɖo ganjí a? Houéyiho Tanou sín vǐ wɛ mǐ. Tɔ́ mǐdɛɛ tɔn lɛ́ɛ wɛ ɖó nǔ ɖo fí, bó ji mǐ ɖo fí, bɔ mǐ Houéyiho Tanou sín vǐ. Mǐ atín gbo wá tunwun ǎ. É wɛ mǐ ka nɔ kpɔ́, bó ɖɔ jɛ mɛ ɖé ko ɖé nǔ ɔ́ ná yi nukɔn. É wɛ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ wá xo yěɖée lɛ́ɛ kplé, bɔ tɔ́ mǐtɔn sín nyǐkɔ kún ná bú ɖo Houéyiho Tanou ó. Ɖó vǐ ɖé lɛ́ɛ ɖe bó ka gosín fí, bó xɔ ayǐkúngban yětɔn lɛ́ɛ bó ɖo fí ɖé fí ɖé. Yě mɛ bǐ lɛ́ kɔ bó wá, bó ɖɔ fí e nyí ayǐ dodó ɔ́ ɖíe, ɖíe. Yě ká kplé yěɖée bó ɖɔ jɛ mɛ ɖé ko nǔ ɔ́ ná yi nukɔn. Mɛ mɛxó lɛ́ɛ ná nɔ gǔdo yětɔn ǎ é. Mǐ ná nɔ gǔdo yětɔn sín zǎnzǎn jɛ gbadanu sín. Nɛ̌ nǔ ɔ́ ka jɛ yi nukɔn gbɔn? Mɛɖé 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 bó ko nyí famille ɖé famille ɖé, bó ɖó xwé ɖo fí bǐ xwíí ɔ́, mǐ ɖo yě mɛ bǐ xwíí da wɛ. Bǐ ní wá byɔ́ association élɔ́ mɛ, nú Houéyiho ɔ́ ná yi nukɔn. Ɖó è ma mɔ gbɛtɔ́ e un si wa nǔ ǎ. Gbɛtɔ́ e mɔ có bó ɖo nǔ wa wɛ. Houéyiho ma ɖo lě ɖ'ayǐ nɛ́, Houéyiho Tanou ma ɖo lě nɛ́. Houéyiho Tanou e ɖo lě ɖ'ayǐ ǎ. Cóbɔ a gosín alitó bó wá fí ɔ́, è nɔ zɛ gba wɛ hǔn. Bɔ gba mɛ jí mǐ ɖo hǔn, bɔ sin nɔ hɛn mǐ ɖo alinkan mɛ hǔn, mǐ nɔ xɔ mɛ hǔn, bɔ mǐ xúxú nɔ gbɔn xɔ ɔ́ mɛ mlɔ́ dín sín. Égbé din ɔ́, nǔ ɔ́ ká nukún hun wɛ, bɔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ wá ɖo gǎn nyi wɛ tɛnmɛ tɛnmɛ, bó ɖɔ jí mɛ ɖé é jló bɔ mì ná bló Houéyiho Tanou ɔ́ ɖó ɖ'é jí. Mɛ e kpo gǔdo lɛ́ɛ yě ní gɔ́ alɔ nú mì. Xwétɔ́ xwétɔ́ ɖě kpo lɛ́ɛ bǐ ní byɔ́ association élɔ́ mɛ, bó Houéyiho Tanou élɔ́ é ná nyɔ́. Mǐ ní kpɔ́n Sɛ́tɔví énɛ́ ɔ́. Égbé élɔ́ din ɔ́, Sɛ́tɔví nylá hú Houéyiho Tanou sín. Égbé din ɔ́, goudron ka gbɔn fínɛ́ faa, bɔ ali gbɔn fínɛ́ bɔ yě mɛ bǐ vo, bɔ yě ɖo ali tó, nɔ jínjɔ́n ayǐ ɖo ali tó bɔ lampadaire gbɔn fínɛ́ bǐ. Étɛ́ zɔ́n bɔ mǐdɛɛ ma sixú nyí mɔ̌ ǎ? Wɛ un byɔ́ ɖɔ jí mɛ ɖé ko nɔví e kpo gǔdo ɖo bó mɔ nǔ ɔ́, bó ɖɔ è kún ɖɔ nú mì ó, mì kún se ó ɔ́, bɔ yě mɛ bǐ ɖó suúlu. Bó ɖɔ ce mɛ ɖe ko ɖiɖɔ nú yě jɛ́n é ko ɖe nɛ́. È ma jlɛ́ nǔɖé ǎ, è nɔ dó nǔɖé kpɔ́n ǎ. Jlɛ́ wɛ è jlɛ́ hwɛ, nɔví lɛ́ɛ jlɛ́ hwɛ, bɔ mɛ lɛ́ɛ ná mɔ, bó ná mɔ tɛn byɔ́ nǔ ɔ́ mɛ, bɔ é ná nyí ɖagbe nú mɛ bǐ. De la fête de retrouvailles des fils et filles de Houékho. Excellence, Monsieur le chef du quartier de Houékho. Honorables Messieurs les parrains de l'association des ressortissants de Houékho. Distingués Messieurs les partenaires à divers niveaux, en l'occurrence l'honorable Agunkpe. Je vous exhorte de vous asseoir, s'il vous plaît. Chers parents, chers amis, chers aînés du quartier Houékho, nous vous remercions très sincèrement. Au nom de l'association des ressortissants de Houékho, je vous adresse mes sincères salutations fraternelles et ma profonde reconnaissance à votre présence à cette rencontre qui tient sous le thème L'unité de Houékho. L'unité de Houékho. Les quelques heures que nous passerons ensemble ne sont pas le fruit d'un hasard. Ils sont un rendez-vous divin, un moment de retrouvailles, d'échange et de partage. En évoquant l'unité de Houékho, nous pensons à l'unité renouvelée, à la passion ravivée, à l'audace renouvelée et à l'amour inébranlable qui doit caractériser le peuple de Houékho. Mais cet amour ne saurait être comblé sans un accent particulier sur la jeunesse, car elle est la relève et l'assurance de la continuité de la vision du groupe. Que ce jour choisi du moins pour être célébré chaque année soit pour nous tous une source d'inspiration, de communion profonde et surtout un point de départ vers une nouvelle saison où chacun de nous, sage, aîné, jeune et moins jeune, marchera avec l'association qui se veut l'unité des habitants de Houékho. Et pour finir, à l'année prochaine, pour la même occasion dont l'organisation sera mise sur pied maintenant afin que les jours à venir, tout soit au top niveau à la fin du mois de juin. Bienvenue à la fête de Houékho, édition 2026. Que l'unité à chacun de nous s'élève et que le Saint-Esprit et les mânes de nos ancêtres nous conduisent vers les sommets que Dieu a préparés pour nous. Vive Houékho, je vous remercie. Nú mi. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Mi ná sɔ́ kɛ mǐ ɖě mǐ gbɔ hwenu kpɛɖé ɔ́, ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ wa yě ɖe ɖo atɛ jí ɔ́ sukpɔ́. Donc mǐ tó yi ɖɔ fí ɖé lɛ́ɛ tɔn hwɛ̌, cóbó wá byɔ́ kɔ́ mǐ ɖésú tɔn mɛ. Mɛxó lɛ́ɛ ka nɔ dó lǒ ɖé bó nɔ ɖɔ jlɛ̌ xwé gbe tɔn kún nɔ vɛ́ wǔ ɖiɖɔ ó. Mǐ yi ɖɔ ɖě ɖo hɔnto lɛ́ɛ hwɛ̌, cóbó wá xwé gbe. Mǐ ná lɛ xó gle ǎ. Gbɛ̌ta élɔ́ ɔ́, ɖo Mawu sín nukún mɛ ɔ́, aga wɛ é ná yi. Ɖěe mǐ ko zé gbɔn ɔ́, linlin mǐtɔn ɔ́, cicɛjíjɛ ná nɔ hwebǐnu. Kɔ́ mǐtɔn mɛ ná yi aga bǐ sée, ɖěe mi ka tunwun gbɔn ɔ́, é ko yi aga wɛ. É ka ná cɛ nú mi. Un mɔ invitation mitɔn, bɔ un ɖɔ á, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nyí nǔ bó tíin ɖo hweyixɔ a? Hǔn un ka ɖo tó ɖó wɛ din ɔ́, un mɔ ɖɔ nǔ nukɔntɔn e nyí nǔ bɔ mi ɖo bǐbló wɛ ɔ́, é nɛ́. C'est la première fois ça se fait. Mǐ byɔ́ ɖo Mawu gɔ́n ɖɔ ní má nyí gǔdo tɔn ó. É ka sɔ́ sixú nyí gǔdo tɔn ǎ. Un gbɔn fí bó yí gbedómɛ deuxième adjoint au maire tɔn bó dó mi. Puisque ɖě mɔ invitation ɔ́, un négocier xá ɛ ɖɔ nú é sixú nyí 5 minutes ɔ́, ní wá bó wá dó gbe nú mì. Mais nǔ ɖě mǐ ɖo bǐbló wɛ égbé ɔ́, sín zǎnzǎn ɔ́, mǐ fó défilé ɔ́, un tlɛ ko ɖe awu ǎ. Mi se din a? Donc é ɖɔ má dó gbe nú mi ɖɔ ɖi lě e é má ko nyí ɖokpó gǔdo tɔn ǎ hǔn, nyɛ ɖo fí ɖé ɔ́, é ɖo fínɛ́. Mi se a? Nú mǐ nyí fí ɖé sín vǐ, bɔ mǐ ɖo tamɛ lin wɛ, bɔ mǐ ɖó nǔ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn, ɖó mɛ gěgé tíin din bɔ yě sixú ɖo fí, bɔ yě sɔ́ ɖo quartier ɔ́ mɛ ǎ. Mi se a? Bɔ mǐ ka tunwun ɖɔ fí sín vǐ wɛ mǐ nyí. Ényí nǔ ɖo mɔ̌ ɔ́, gbɛ̌ta e nyí mɛ bó ylɔ́ mɛ bǐ kplé, bó ɖɔ fí ɖěbǔ e mi ɖe, mi wá bónú mǐ ní nɔ kɔndókpɔ́ mɛ, bónú nǔ ɖokpó wɛ mǐ mɔ bó ɖu, kabǐ ényí ɖɔ sin vɔvɔ mǐ mɔ bó nu ɔ́, mǐ ní mɛ bó lin tamɛ dó nukɔn yiyi kɔ́xwé mǐtɔn tɔn wú ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ é nyí, bɔ mɛ e nyí mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ bó lin tamɛ tɔn ɖɔ éeǒ, mǐ ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, un ba ɖɔ mi ní xo kpɛ́ ɖokpó nú miɖée. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, un dó gbe nú mi tawun, ɖó mǐ nyí mɛ bɔ sɔ́mǐ sɔ́mǐ nyí nǔ bó wá yi, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ nyí nǔ bó wá yi, bɔ mǐ cí te, bó ɖɔ fí ɖěbǔ, ninɔmɛ ɖěbǔ, titomɛ ɖěbǔ, mɛ e nyí fí sín vǐ lɛ́ɛ bǐ, ɖo parti ɖěvo mɛ kabǐ parti ɖě mɛ nyɛ ɖe wɛ a, mǐ bǐ ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ tamɛ ɖokpó ɔ́ lin wɛ jɛ́n mǐ ɖe ɖɔ nukɔn ní nyí nǔ bó tíin. Mi se a? Hǔn, un ka mɔ mɛ gěgé ɖo gǔdo ce. É wɛ zɔ́n bɔ un se ɖɔ ényí ɖɔ mi ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn bló wɛ ɔ́, bónú un ma wá ǎ hǔn, é cí ɖi un nyí fíví ǎ ɖɔhun. Fí sín vǐ wɛ un ka nyí. Hǔn un sixú gbɔn ǎ. Bɔ un byɔ́ ɖɔ ɖěvo ɖě mǐ ná bló ɔ́, mǐ ná lɛ́ organiser bɔ é ná hú gǎn lě. Organisation ná nyí ɖɔ éeǒ, xwé ɖokpó ɖokpó gbe ɔ́, è sixú sɔ́, é hwe bǐ ɔ́, è nǎ sɔ́ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo xwé ɖokpó gbe ɖo Hwexɔ. Mi se a? Mawu ko ná hlɔ̌nhlɔ́n tɔn. Mi se a? É nyɔ́, hǔn ná nɔ mi jí dín ǎ, ɖó un gosín fí din ɔ́, ná lɛ́ yi azɔ̌ mɛ. Mi se nǔ e ɖɔ din ɔ́ a? Un dó gbe nú mi, cóbó ná fó ɔ́, mi ná flín mɛ e nyí mɛ bɔ yě ji mǐ, bɔ ná byɔ́ mi bǐ ɖɔ mi ní cí te, kpódó sísí kpó wɛ un byɔ́ mi mɛ, ɖɔ mɛɖé lɛ́ɛ nyí mɛ bɔ yě ji mǐ, bɔ égbé din ɔ́, mǐ nyí vǐ fí tɔn kabǐ, bɔ yě ká sɔ́ ɖo fí ǎ. Hǔn mǐ ná bló 1 minute de silence dó ta yětɔn mɛ, ɖɔ yě ji mǐ dó fí, bɔ mǐ nyí fíví, bɔ yě jɛ nukɔn nú mǐ. Amɔ̌, ɖo kɔndókpɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná hɛn fí e yě ji mǐ ɖó ɔ́, bó ná lin tamɛ d'é wú, bɔ é ná nyí nǔ bó yi nukɔn. Donc, 1 minute de silence. Merci. É ná cɛ nú mi. Mi kú dó invitation. Mawu ní nɔ kpɔ́ xá mi. Mi se a?